وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Воша, ер хаттар, ши хаттар да-кх ераш, хьалхара хаттар дар вай. Дала орц деха йиш йий, Даьла воацаш, кхы а Даьла халкъагара, Даьла малейкашкара орц деха йиш йий, пайхамарашкара орц деха йиш йий, Даьла овлияашкара орц деха йиш йий. Дала, пайхамаро, устазо гӀо долда вайна ала йиш йий, яхаш дола хаттар да. Из аьлча, Даьла воацаш кхычунга кхайка хулий хьо? Даьла воацаш кхычун Ӏибадат даь хулий хьо? Даьла воацаш кхычунгара хӀама дийха хулий хьо? ХӀана аьлча Дала ше воацаш кхычунгара хӀама ма деха аьннад ма йоахий, мишта да из аьнна, иштта хьаотташ хаттар да. Бусалба сага имана оагӀув я-кх, масса вола саг, لا إله إلا الله мел яхаш вола саг тешаш ва, АллахӀ мара Даьла вац. Даьла мара хӀама хьакхолла кара долаш, дийна вар, веннар, малейк, пайхамар, вели, цхьаккха сага кара хӀама дац, цхьаккха халкъа кара хӀама дац. Даьла воацачун зӀамига кара хӀама дий хьогӀ аьнна, шек ваьннар кафир ва, Дала лорадолда вай. ТӀаккха бусалба сага дега чу из дац. Цудухьа Даьла воацача кхычунгара хӀама деха йиш йий яхачун маӀан, цхьатарра да вай из юхе латтача сагагара Ӏа дехе, гаьнчунгара Ӏа дехе, пайхамарагара Ӏа дехе, малейкагара Ӏа дехе. Укхун ший кара хӀама да, ер ше Даьла пурмийца доацаш хьона гӀо де йиш йолаш ва, хьона хӀама де йиш йолаш ва аьнна хете, кафир ва. Амма бакъда ер Даьла лай ва, Дала укхунна гӀо де пурам деннад, укхунгара сайна Дала пурам денна гӀо дехаргда-кх аз аьнна, хьо кхайке, цох Ӏибадат алац, дуӀа алац, Даьла воацача кхычунгара хӀамаш дийхад болх тӀабиллаб алац, мегаш да из. ولا تعاونوا على البر والتقوى йоах Дала, вӀаший гӀо де, хьайга саго хӀама дийхача, хьа дийха хӀама ле, значит, долаш да из. ТӀаккха хьа бӀаргагуш хилча мара Ӏадатагахьа ма дий, гаьнарчоа башх дац цу хӀамангахьа, ширк дац тӀаккха. Дала ма де аьнна кхы а кхычунга кхайкар яха вопрос дац. Пурам деннадий, пурам деннадеций шариӀато яха оагӀув мара яц. ШариӀато пурам деннад пайхамарашкара, малейкашкара, овлияашкара гӀо деха йоах Дала. ДӀа 200 шу хьалха хинна воккха пайхамара хьадиса знаток волаш, хьанафи мазхӀаба волаш, Мухьаммад Ӏабиду Синди яхаш воккха имам ва. Макке, Мадинате хинна имам ва из, 1257 году венна ва из. 200 шу хьалха хул из. Из хаттар этта-этта бӀарчча доккха жай даьд цо цу вопроса. Цу чу хьадоаладаьд цо хаттар. وأما إن ينكر جواز الاستغاثة بغير الله تعالى. Масала, Даьла воацача кхычунга кхайка йиш яц, гӀо де йиш яц. А Даьла воацача кхычунга кхайкар яхар Ӏибадат ма дий яхарг ма дий. Да. А вешта-м кхайка йиш ма йий хьа. Аттахьият дешаш хинна кхайка ма кхайкий хьо, обращени ю Ӏа. السلام عليك أيها النبي оал Ӏа. Даьлера салам да хьона, ва пайхамар, аьнна обращени ю Ӏа. Юхе волаш санна дӀа а хоза из пайхамара. Мишта хоза из? Да, Дала дӀахоссандаь. Валла тамашийна хӀама дац. Даьлах тешаш волча бусалба сага тахан хӀаьта-вета а, Дала наьха хьаькъалашта бенна болаш бола кечамагӀа телефонаш связь хӀама яьй вайна. ВагӀаш бӀаргагу хьона прямой эфире, къамаьл хьа а хоза хьона, Ӏа дувцаш дӀа а хоза, вӀаший бӀаргагуш хьо как будто цхьана дагӀаш, цӀагӀа дагӀаш санна, 5000 километр юкъе расстояние йолаш. ТӀаккха валла из телевизор ца эцаш долаш да из, даже в дальнейшем валла телевизор ца эцаш, вай бӀаргагургдолаш, цхьа система оттаергья Дала. ТӀаккха тамашийна хӀама дац саг цецвала везаш. Цудухьа кхы а хьадис доагӀа хьа пайхамара цӀерах, пайхамара асхьабаша, салафаша лелабаь болаш бола болх ба ер. Из хьадис имам ТӀабарани яхаш воккха имам ва. Имам ТӀабарани 1100 шу хьалха хинна волаш воккха хьадиса знаток ва из, ахӀлу сунна болчар имам ва из. МуӀжамул Кабир яхаш доккха жай да цун. Цу чу 290 страница долаш хьадис доаладаьд цо хьа. Къамаьл цӀена да. Да, цхьа, шиъ, кхоъ, йиъ разные цепочкаш йоагӀа цу хьадиса. Цхьаяраш кӀезига слабо я, цхьавараш юкъе саг воацаш я. А цӀена цех цхьа цепочка хьайоагӀа, текст ший достоверный я. Е хьадис достоверный да, е къамаьл пайхамаро даьд. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أضل أحدكم شيئا أو أراد عونا وهو بأرض ليس بها أنيس فليقل: عباد الله أعينوني فإن لله عبادا لا ترونهم. Даьла Элчано йоах, Шоай цхьа хӀама яйрий аре ара? Е цхьа гӀо эшаш саг ва-кх хьо, дӀа аре ара ва-кх хьо нах ца бахача метте. Ва Даьла лаьш, хьалах са из хӀама, гӀо де сона, ала, йоах пайхамаро. Иштта ала, йоах, шуга Дала. Цу метташка шоана бӀарга ца гуш Даьла лаьш ба. ТӀаккха ТӀабаранис йоах: «وقد جرب ذلك». Тхьовра денз царна практично ахӀлу сунна болча имамаша леладеш хьадоагӀаш да ер. Дайлал, 1100 лет назад деш дола къамаьл да ер. Иштта из къамаьл укхул хьалхагӀа хьадаьд Абу Бакр ибн Аби Шайба яхаш ва. Абу Бакр ибн Аби Шайба яхаш ва, имам ва. Цу имама Мусаннафу Аби Бакр ибн Аби Шайба аьнна, иштта жай да цун. Около 40 тысяч хьадис чу доагӀаш. Цу заглавие, цу мо волча имамо, Абу Бакр ибн Аби Шайба, ер 207 году, цул хьалхагӀа иштта дӀакхалха волаш вола салафи имам вар, салафи имам вар, 159 год Ӏаваьв из, 235 год веннав, салафи имам вар, Бухаречун шайх вар. Цо заглавие, заглавие мишта яьй цо: «ما يدعو به الرجل إذا ضلت منه الضالة». Иштта аьннад цо. ХӀама яйначул тӀехьагӀа бусалба саго фу ала деза, шийна гӀо эшаш, хӀама эшаш моттиг нийсъелча. Ва Даьла, ва Даьла, хьая сона из, хьалах сона, ала деза цо. Ва Даьла лаьш, орцагӀдовла сона, хьалах из, ала деза цо. ХӀана аьлча, вай Даьла лаьш да. Дала яхар хьадича йисте даьннад вайна. Укх метташка малейкашка а, пайхамарашкара а, адамашта юкъера овлияашкара а, жинашта юкъера бусалба къонахашкара а вайна бӀаргагуш боацаш, дӀакхайка-кхайка гӀо дехаш я. ДӀахозадий царна, Дала хозийтай. БоагӀа бийша орцагӀ, Дала байтай. Ну, керттера ма дий, укх метташка ер ала йоах вайга Дала. Ибн Ӏаббаса хьадиса къамаьл да из. «إذا انفلتت دابة أحدكم فليناد: أعينوني عباد الله رحمكم الله», аьннад цо. Шоай цхьа хьайба дад дайна моттиг хуле, ва Даьла лаьш, орцагӀдовла, Дала къахетам болба шух, хьалаца из, гӀо де сона, алал, аьнна, иштта къамаьл хьадоагӀа. Цхьаькха а доаладаьд цо под номером 30339 номер йолаш. 30339 номер йолаш. Хьадоаладаьд цо из хьадис. «إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصاب أحدكم عرجة أو عرجة في سفر فليناد: أعينوا عباد الله رحمكم الله». ХӀанз вай дийца хьадис да из. Хьадис достоверный да. Из хьадис цул тӀехьагӀа Хьафиз ибн Сунни яхаш воккха имам ва. Цу Хьафиз ибн Сунни яхачо ший жайна чу «Ӏамал аль-йовми валь-лайлати» аьнна, бусалба саг, ахӀлу сунна волаш волча саго сутками дӀабахьа безаш бола никъ малагӀа бар ба яха жайна чу из хьадис доаладаьд цо хьа, под номером 509. Цига чу аьннад цо, ер хьадис, хӀанз вай йийца йолча заглав хьа а йоалаяь, ер алар суннат да цун аьнна. ТӀаккха имам Абу Бакр аль-Байхьакъи яхаш чӀоагӀа воккха имам ва. ШафиӀий мазхӀабагахь 1000 лет назад хинна. «ШуӀабуль-Иман» аьнна жай да цун. Цу чу имам Ахьмад, мазхӀаб да волаш, имам Ахьмад чӀоагӀа воккха имам вий, салафий имам вий. Достоверно боккъонца цо аьнна, аьнна хьадоаладаь цӀена къамаьл да. Хьалха имам Ахьмада фу йоах: «حججت خمس حجج، فضللت الطريق في حجة وكنت ماشيا، فجعلت أقول: يا عباد الله، دلوني على الطريق. قال: فلم أزل أقول ذلك حتى وقفت على الطريق», яхар имам Ахьмада. Ер хьадис имам Ахьмада ма дийцадий, гӀаш ши пхиъ хьажцӀа ваха ва со, йоах имам Ахьмада. Цхьан дийнахьа водаш харцахьа наькъа чу а ваха тувлавелар со. Никъ хьаала саг вацар. Цига орц дийхар аз Даьла лаьшкара: «Ва Даьла лаьш, гӀо де сона, орцагӀдовла, дӀатӀаваккхал со цу наькъа», яхар аз. ДӀатӀаваьккхар со наькъа. Се дӀатӀаваккхалца, дий хьона, из оал-оалаш вахар со. Керттера дар фу да, хьадис хьадоагӀаш да, хьадис достоверно да. Тхьовра ТӀабаранис аьннар практично салафий имамаша леладаь да. Ер цӀена къамаьл да. ТӀаккха дуккха хьадисаш доагӀа, ер-м цаӀ мара дац. Дуккха хьадисаш доагӀа хьа. Царна юкъера цхьаькха хьадис да, Ӏумар ибн ХаттӀаб волча заман чухь йокъале этта хиннай. ВаллахӀи, йоачун йоацаш, хьайбаш гӀилдан, из моттиг этта-этта. Цу заман чухь Даьла Элча дӀакхалха, Абу Бакр дӀакхалха хиннай из. Пайхамар каша тӀа а вена, цхьа саго орц дийхад пайхамарагара. Из хьадис да: «أصاب الناس قحط في زمن عمر، فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، استسق لأمتك فإنهم قد هلكوا. فأتي الرجل في المنام فقيل له: ائت عمر فأقرئه السلام وأخبره أنكم مسقيون، وقل له: عليك الكيس، عليك الكيس. فأتى عمر فأخبره فبكى عمر، ثم قال: يا رب، لا آل إلا ما عجزت عنه». ХӀана иштта хьадис да. Хьадис достоверни да. Къамаьл цӀена да. Пайхамар каша тӀа венар Билал ибн Хьарис ал-Музани яхаш пайхамара асхьабех саг ва. Хьалха цу сахьабечо фу йоах. Берригаш асхьабашта ха а ховш, Ӏумара цхьанне замечани ца еш, цо яь процесс я из. Каша тӀа хьатӀавена йоах цо: «Я РасулаллахӀ, йокъал ена, мецал ена, уммат хӀалакхулаш латт, хьайбаш довш латт, боккъал Даьлагара догӀа дехалда тхона, орцагӀвала», аьнна, из дуӀа даь дӀавахав из каша тӀа. ГӀанахьа Даьла Элча бӀаргавайнав цунна. Вале дӀа а вахе, Ӏумарга салам-моаршал да ала, догӀа делхаргда шоана, йоах, ала, тӀехьагӀа мел ма хилла укх тайпара болх беча. ДӀа а ваха, иштта болх баьбар аз, йоах цо, каша тӀа. Сона гӀанахьа пайхамар бӀаргавайнавар, хьога салам-моаршал да ала аьннадар. Вилха-вилхар Ӏумар. Деллахь, сай аьттув болаш кӀоадо яь яц аз, аьлар цо. ТӀаккха асхьабашка хаьттача, Деллахь, хьогга истискъаъ ламаза нах арабаха безаш вар хьо, аьннад цар. ТӀаккха цудухьа уж кертегӀдар фуд, кертегӀдар цунна дайна гӀа дац, гӀанахьа цо дийца къамаьл дац. КертегӀдар да, пайхамара асхьабех саго каша тӀа ваха гӀо дийхад, берригаш асхьабашта ха а ховш, Ӏумара ха а ховш, замечани яь яц, берригаш асхьабий барт тайна ба из цу тайпара хӀама де мег яхаш. Кхы дукха хьадисаш да, е ши хьадис кхоачам ба, эггара понятно да ер. Цул тӀехьагӀа ахӀлу суннах болаш бола Ӏаламнах фу йоах цох, фу аьннад цар цох, мишта да цар жоп. Цудухьа эггара кертегӀа волаш кхо-виъ имам хьавоалавергва аз. Кхо-виъ имам хьавоалавергва аз. Царна юкъера цаӀ имам ас-Самхуди яхаш, ШафиӀий мазхӀабагахьа чӀоагӀа воккха имам ва, Нуруддин Самхуди яхаш. Воккха имам ва. ШафиӀий мазхӀаба волаш, воккха мухьаддис волаш. 844 год Ӏаваьв из, 911 году веннав из. Цун жай да Аль-Вафа яхаш, жай да цун. Мишта оал цох? «وفاء الوفا بأخبار المصطفى». Даьла Элчан биографи, цун болх, цун моттиг ювцаш. Цу чу ер хаттар хьаэттача метте йоах цо: «اعلم», хьона халахь, йоах, «أن الاستغاثة والتشفع بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم وبجاهه وببركته إلى ربه تعالى من فعل الأنبياء والمرسلين وسنن السلف الصالحين، واقع في كل حال قبل خلقه صلى الله عليه وآله وسلم وبعد خلقه في حياته الدنيوية ومدة البرزخ وعرصات القيامة». Хьажал, йоах, укх пайхамарагара орц дехар дий, из суннат да, из мегаш да, из долаш да. Пайхамараша лелабаь болх ба из, пайхамара асхьабаша лелабаь болх ба из, Элчан уммато лелабаь болх ба из. Пайхамар хьакхоллалехь, из мел хезача пайхамаро цунгара орц дехаш хиннад. Из хьакхелла дийна волча хана бусалба наха цунгара орц дийхад. Из дӀакхалха каша воаллача хана цунгара орц дехаш да. Махьшаре массане цунгара орц дехаргда. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа орц дехар суннат да. Берригаш ШафиӀий мазхӀаб болчар иштта йоах. ШоллагӀа Малик мазхӀабах аль-имам Ибн аль-Хьадж яхаш чӀоагӀа цӀи хеза, чӀоагӀа воккха имам ва Малик мазхӀаба. Мадхал яхаш жай да цун. Цу чу аьннад цо: «فمن توسل به أو استغاث به أو طلب حوائجه منه فلا يرد ولا يخيب لما شهدت به المعاينة والآثار، فهذا لا يشك به ولا يرتاب إلا جاحد للدين معاند لله ولرسوله، نعوذ بالله من الحرمان». Цун къамаьл да ер, цун текст да ер. Хьажал, йоах, пайхамарагара орц дехар, хьай хьашт эттача цунгара хьай хьашт дехар. Цун маӀан фуд? Ер Даьла лай ва, ер Даьла пайхамар ва, Дала укхунна пурам деннад гӀо де. Укхунгара гӀо деха аьннад Дала. Деррига хьакхоллар Даьла ва, Дала пурам лой гӀо дергда укхо, Дала пурам ца лой дергдац укхо яхаш, цу наькъа тӀа кхайкаш ва бусалба саг. Но амма да деха йоах хьога Дала. Цунгара мел дехар суннат да, дийхачунна Дала гӀо даа ду, цу белхагахьа шек варгвац хьа, динах тешаш воацаш вола мунафикъ сагги, дин инкар луш вола во сагги мара, аьннад хьа цо. ТӀаккха хӀанз аз Ӏовийца Мухьаммад Ӏабид ас-Синди хьанафий мазхӀабах ма вий. Цудухьа диъ мазхӀаба кертера жоп да хьа, из суннат да, из мегаш да, дукха хьадоагӀаш пайхамара хьадисаш да. Дагардаь варгвоацаш Ӏаламнаха укх эзар шера яздаь жайнаш да. Цудухьа моллагӀа вайцига цхьан саго, Дала, пайхамара, устаза гӀо долда вайна, хьаоттаде мухӀараш ламаз дергда вай оал да хилий цхьацца маьждиге, цхьацца воккхача саго. Цхьаболча наха е ахӀлу бидӀа болаш ба, къаьстта аль-ваххабия, ан-набита, аль-хьашавия. Цу новшество леладеш йола, цу ваххабистски течени лелаш йола, тулбин табан болча наха юкъера кхычунгара гӀо дехар ширк да яхаш, харца хьаоттаде шоай Ӏаламнах. Цхьацца дин Ӏомадаь довзаш боацаш болаш бола, шоай дегӀа безама тӀехьа ухаш бола вай мазхӀабах болча цхьацца болча моллаша вайцигара харцахьа телаш дола жопах а, кӀезига кегабенна цхьацца нах ба. Цу цхьаккха обоснованный жопаш дац уж, уж мегаш да, нийса да, Даьла Элчан суннат да, пайхамарий, асхьабий, солихьиний, салафий никъ ба. Валлаху аӀлам. Лаьцар да-кх хьона цун жоп.